mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakorire buya sana ase ogotwara institution egocha saya ase eng'encho etagete komenta ochusi ase abana bari bakore esukuru ase isemi chia obofundi nabo boriri moreta abana gocha esukuru eye rinde banyore system chia obofundi biamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguru chinguru cy'umuriro bw'estima na kubeka chinguru echo ase emechie nechi company ao secretarial na plumbing katie chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringu bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringu bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwatia kegori utari kubwatia numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikutoka kilomita moyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakuro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga Dean of Student Gitwebe Training Institute iga karokwaretiro mwana ugetwebe security gere guarantee at present abana tuwate 600 in all the departments togosa nayo nyolire koleto mwana atware skills tokonye Kenya biamo asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Manchumo rigererio Gatembe TV andonse sorigete TV ya Gatembe magorobo ya lero lituko lia gatano na limo lio mwaka wechiri bubere na mirongo ebere ne tano no mo gusitarike mirongo ochitariki isano na mo tindaike mirongo ebere already chitariki isano na mo chomutinyo mutangani omwaka wechiri bubere na mirongo ebere ne tano no mo lituko ne lia chumaine ne kene kionga chinsa ibere ase enchira yobo ikirano cheni ngongor kwaro ni toto nyaingiri utokubwata na kuronsa manyelio nigakorwa Wilson Makori naya negatia na kwareganiri emagoroba ya lero ande buna nate abana tubungeru chinati gali ngese njo tokuoga nga wanta ntori go change tochiko tukama mutu yo monto to niegesaku ntorigo chigonchureria birengereri byaito igoro yogosira eganga ya Dr. Freddy Okengo Matiang'i yune ngwana yo mujumbe we bunge ya Kitutu Masaba omoske Kraivu ombane gisairo abwato mujando mugako yashirete mugako yanyina ashira tabwati mwana onde yabwato mwana oyo gweka onde tayora mokonye monno yo kamya washawo kurwara bona tabwati kende gionshi omongina halskirbo arani kobolia nyarakabaga gosirwa helio mwana oya nyarakabaga kogendereria amasoma egochia ase grade ya 10. I've been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do, so that we all go to KICC there and under oath in the full glare of cameras and the country, we each say what we know and what happened. Omokonyi bomurayo munne bw'ekiama gia Jubilee muske Dr. Freddy Okengo Matiang'i kobolia oboene kunyaraka gwasiorigwa igoro y'obochori bw'omwaka bwa 2022.
na mwanjwa morigereri keonga chinsebere ni gotoko chaka kurwa chinsemo chia kegatia ime ya nyosia bunge ya Nyaribari chache astokumenya muna ya matemo nigera no mwechano kubwatakana amono mwana obo bwe myaka 2.5 uyoberega kubara kurwa rituko lya Jumamosi kolengana ya matejo nigo mwana oyo amoke abwatatie abana bamwe abo gocheroche kolende barabu bagatambuka oroche bakamateyera nego chinga tachitikwirana na kureri ni gaborite nigo baborire ababwatane bonsi nabo igo abantu bokugania kuya banyaka bako bwatesia eri banyara ko bakonyora omwana oyu obo amalieta ne nguru kwerania munga oyo sirete no mocho korone ise garo omwana one Susani nere nyina omwana ono chinsa gwete roche chiarenge Jumamosi saa 7 ono igo tutaito bokonyi onde bwasi obwato bomanyi atokonya omwana oyo iga atoke nya serikali emanyete ime na isiko batutumira oyo ratokonya oguna kugosaba kwane serikali eto ikange etokonya singecha abana bane babwati enchira bakwenyara omwana ali myaka ene Alex Ugara ali myaka ene Samarieta. Chal Marieta ane chal Sikisemba Nyarangi. Mwana mochikoro no sirete. Mwana iga sirete litukule Jumamosi. Chinse sana ibere. Twatembre kumuguru kulitukele bakalero. Ntora moikera. Kana lego sababu bakonyi serikali yako tokonya. Magana simarati. Koranja akitokonya kile mwana wane. Mwana utawati chinguru cyo koria. Na lego sababu konyi serikali. Twatembre ko Jumamosi twatembre ko na abantu bamwe twasabaga bagotubwatisia twasere chindoje twatembre karasi kotoroje ngantora ikera mwana uyu twale ko sabanga okonyo ro watu okonyo ro watu bata twale mwangi monde atokonya tubwasi senyoro mtanyo mo ke mwana uyu ya Samarieta nguru kumiruka inkaera ali mugonjoro oyo mwana asirete ngasi ni yane je nare gwanjo oyo goikera moga mo chumbo ko guchanda atokonya no sobo manyi bali bakora roje osemba tokonye senje twatemire kuru Jumamosi kuikera rero otogasa ino kunya gweta roje nturanyora mwana anaka yo ora ikere mo chumbo ichanda na bako totomera abantu bali bako bamaite kuru ya roje atokonyero no mwana kale omwancho morigereri chingaki amasomo yetamu entangani iyo mwaka bwesiru na 2025 mo achagete kurwa rituko rigoro ni sikuru chiganda kwigura chinsemo nigo bosemia bwarurwe abaibuli kobwatesia gosokubwaterana amo na aborokia elikwane kuna aborokigwa konya bareba amasomo bwenerete nabo igo nigo bosembo igo bwanya ko bwatokwa gochia ase abatumeki bechipara ko maiso nemono helikulinda aborokigwa gose abana chinga kibagotambuka chipara ne chinga kibagenda gutumika chipara echo korwase county ya Nyamira roboti orurwarganirwa no mulikito Fatigadi Gisemba Chingaki amasomo achakire asichisukuru naboigo aborokiwa bagenderete osowa asichisukuru asetamu intangani kigima y'omwaka oyo w'ekirububere na 2025 nigo egatia baibori bagenderete wesokya na kwemurunganiria ogokong'a kw'obogima egento gekubabera akong'u nonya nokubagorera chianga abana babo. Kwa majina naitwa Millicent Nyaboke. Mtoto wangu anaitwa Azinat Mabera, anasoma St. George's. Leo nilikuja kuuliza, alikuwa amefanya grade 6, alienda junior secondary school. Nilikuja kuuliza juu ya uniform. Maisha imekuwa ngumu, unanunua uniform, kila kitu ni mpya. Hii maisha imekuwa ngumu. Changamoto kama sisi wazazi, kuna wenye wanakuja kukaa ndani, mattress ni pesa mingi, kila kitu yenyewe, hata viatu saa hii ni kazi ngumu, hata kulisha watoto kwa nyumba ni kazi ngumu. Tunahitaji watupunguzie vitu nini kama vitabu, hata uniform yenyewe ndio tuweze, hii maisha ndio tuweze kung'ang'ana nayo. Nonye nabo nigo abaibori abana boda nabo igo abantereba baboriwe kira oyomo kokora ensemo yaye buya erio koyenekia aborokiwa ingui kabare atikisukuru nabo igo chinga chiabo buya abaibori nare kubasaba ekera omukubeka abana chipigipigi mwababeka chigari oche sukuru boka make sure no manyete oyo kwa omwana nimwe okoba abana buna bali bamenyete sukuru borders mbaraika bonse sukuru
ekero kwena n'omwana ogo gocha esukuru make sure ning'okwa omwana ogo naende chintereba chipara chiabere chimbe enare kobasaba mwarundi chigari ng'ora ekero chintereba echi mokoreta abana chisukuru abantu mokorundi chipigipigi ekero mokoreta abana chisukuru etukobasaba mobe very careful abana banyare goika esukuru buya nari tutatware mochando onde bwosi gochiasa abana aba baitu ahingaki echecho nigo abaibori basabirwe kubwatirana ase obwang'e na abarimu ase ogoikerania biria bionsi biganirie ase esukuru erio kobabera aororo abana kogenderera gokoria buya ase amasomo abo ase abaibori baranyara gokonya especially ase ebitabu bia short notes ebitabu bia revision moteme sana mugori hinkoripotera getembe koraiga ase bunge ya West Mugirange yegotoka imenye kaunti ya Nyamira inche Fatigad Gesemba totigarete ase kaunti ya Nyamira mwancho murigererio mujumbe bwe bunge ya Kitutu Masaba musike kirifumbane gisairo nigo hagikeirie gati ya barayi abwanyarikaga gatabna nigo bagende kubagana abantu bose nigo bagende kubagana ebunge eyo ase boke nyomba ukwana chinsemo chia kirongo egwodi ya kamera chinga kechio kuigura ibirasi amo ne nyomba chia kebara ase eskuru yamo niganyarikaga kuri iraboigo una egangane kirenga kiye ngeli buna anyarikaga gosira omurai wikiama gosomukanyu omurai wikiama kia Jubilee umulke Dr. Fred Matiang'i ase ganga yayo kuri kirongo kyo borai wense asobo chale banabu mwaka wa 2025 nebere mulikito Polycarp Okara namange mujumbe yego nyara kabaga kwigura ibirasi bibere na bego ne chinyomba cyake barase skuru ya kirongo imeye wode ya kimera yagendera kabaga kuliranga na chiko gendera gusira amasomo kubwatikana monokoresha abana amazingira maya asibago somera akinyasaye onye nokubwa kange na komentere myaka no 20 ogendereri kipindi eke egasi okoningia ya handi nyasamo seni norote gatakire para ali musigari akanyareta unyo ikirimote mu mwamu egento ngogoke omwana oyo gakubwe basari nagende sukuru nimbwatu mwana ngosoma nagenda nakana kirezengei oyo nigo hagendere ko bagakuba benga gesiasa barayo bagendere ko bakugikiria anene amagendera yiga yobwagachi ase chisukuru eskuru yecho erabura eskuru neba sitafungwa lakini kwanya urumuntu agasaina gitairo necho akwagaje na chinko gendera kwagaje singencha abana baitumbaga nitiasagia kwa hivyo cho ntaziongeza omwaka oyo komentande nande chinyinge zaidi na nyonyore kindu kunya gukwa na matanga nigatebire buna igatia barayibuna begano bagendere ko babakubagana ebunga yiga yabo Gitutu bwa masabasa mutuka matambe yindukirire chinseme chigakwire na magega kemagenderero siasa iliyo goteba Gitutu rogoro Gitutu mate Gitutu naya ikiagara nganche tabantu bane kama watu wa moja Gitutu tebwati rogoro Gitutu tebwati mate einero siasa ya akiru yagerire Gitutu tanya gosuke myaka yonse togwaki gusiasa gato etani kuntu tweka amagendera koraki abora yisero wego nigagendera ko bagakomochega tia barayina nene abaraibe county asikeringa tebali gukora emirimo yawe wekirano nane nubwagachi wechi para sibigagendera ko bagagotibabuna igo haguchikunyara kabaga gutigara ko yebenge serikali ngano nyamba guchikunyara kabako muamagoro igati abokora isigwa wechi bara kwa hivyo county government mokorense moya ino mwatigira abagitutu gaste ye gukoruga chipara chigweteka nicho mujumbe choka bono nkonya gokeiye kemeke television sinda ikere lakini ninaendelea kupigana tunyagokei umusigo kwa Gitutu igo ninda aware yestima ya ino na nitaendelea kupigana mpaka tuipate na ndio nate abana tubungeru chinati gali ngese ngenje tokuoga nga one time ntori go change tochiko tukama mutu yo monto to niege saku omwali oye mujumbo yega nigagendera ko bagakoganira gesaku kyo magusiko nguseramo usibocho le bone bole busiasa agendera ko bagakobasigeta abana inchi korwase county ya Nyamira na bego na bagusia bagima kumubwate si Fred Okengo Machangi asekerogo alijetie
omwaka chiri wibere na marongo ibere na isano na ibere. Mochake kuyarigani mumanyete ng'echama y'omurayo ino Jubilee Party. Mobasa kungainwa ng'echama endenge karonandi. Nabarai bali bagusi moko gwe bitongoro bitano. Mwanya gutungainaga chikura chiakuga cha by election omogusina akorogetie direction. Gingo ripoti gitasini kyo wanjete kya gatembe kuruga Gaston Semechiga cha Kirongo. Ime ye wadiga ya Kimera ebungane ya Bugetutu wa Masabe County ne ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp. Okara. Na chinga kechecho mwanjo muligerali maske gisairo niganyara kwa wako anake bunani garage kubuga toka chipasari chisaine chishiringi chimilioni 53 echio haraji kunyaka wako chuka kubuga toko chesa barkwa bechi school chi secondary chi university na boigo chi college aseboigo anyara kwa agakomochia bali bagendete kuba bakwamiria emiroberia ya nono ese amagendero Karana enkoli gichikura na batebetinga e basari Erasmus abana ba secondary ekiagera ali no bulemerugore tokaleta ebesa ese basari ya secondary nkonyora mole onde naronya kubwatwa okoboko ng'aninje manyete gisairo to ene kubwata okoboko na lyako e basari oso mogo ichori obisi omogambi watebwe ebesa yakorireki ya soire school amangana aliyo waka banta bataka chibicha ne basa lyeye eri ne besa ya ino teri besa yane ngingu wakire bicha ayechuri ebesa gendarali esku bona kurwabu ebimungu lyeta binde byarigiri abantu nagenda motebe eye university yake akurwara liko cyarali e basari kare ya kaena nigu abantu abake nande buno umanyire nke ikwagete kuraguchi bona abo abake kwanyora gosomeri gu mwana lakini majority bali gukora ki e basari ya gisairo inaenda kwa kila mtu. Omwaka ulie na arwete basari ya milioni 75. Omwaka uyo nimeweka milioni 80. 8 million. Nko abana ba Bugetutu. Ayo tagete chinyinge. Ontebi omwana onwo yo tagetera alinu na lyo wayo nyore chinyinge. Genda bogoli omwana oyo maete ngo tokwana retiko egu na abayiboli baye moche na barabo bisiane na mwancho muligerali ya mate yomotakano aserie tahals kerubo arani ojole umenyi bu mochie we kerenyo nigasokire na kubolia nyakabaga gosirwa elio mwana oye oyo nyarakabaga kora amatemu amanena grade 9 gosekichesea elia nyarakabaga gosoa ase eskuru ya Nyamagwa na gochaka masomaye asini secondary gose grade 10 korengana nere amone amataye nigo omosubati ojwale nokugani kwiguru mono kubotikana amo no gosira kumugaka oye amo no buroire obu abairiga gotwara segeka egetambe mnago tumanyumuli kito Polycarp Okara ingo iga Aston Semechiga cha Kerenyo asitokomera na munomo ngina Alice Kerubo Arani oyo ogotwerere njira oburuire bwa pressure na bwegono buruire bwa sukari wagendera kwa bako bo muchando munene asika ke myaka 15 yaelire bwera nchandire akanatikira amaguru nabo chokirimo kebyarambye achakire kurwa mwana wanchandigite akimonko Yendo yo kumingelinga nigo omusubatu yiga arumutakanwa oyogendere ko bagakomenyera bweka achandigite kurwali uriro bobwa ina gusomya umwana oyo mokasireta Samuel Arani oyokora egrade yake anda kurasa skuru yake babe nabo igo wetabuye na kurangirirwa ase skuru ya St John's Nyamagwa ase akorera enchera obulemero bwa monyorire asatabwati busyo gosemagega chinga kigabana bagendere ko bakogenda ase chisukuru asokora gerare igongo konyulinde ndi nawe nyasa okonyurira twechinjera nanyora nakonyuru nanyora nanyorire na namari obongo tumeka nabwate omojando mugako yashirete mugako yanye nashira tabwati mwana onde
yabwate omwana oyo gweka onde taiyora amokonye omong'ina oyo okamenya gosaba okorwara bono tabwati kende gionsi nonya na enyomba tabwati are na omochandora omokong'u tabwati endagera ase akori na abamate bakomorentera akandagera oria bono nabo bare iga rioka iga na omwana nere oyo gweka bono ng'ina aetete esukuru nyina nigagereire enchera bagendere ko bagochandika nabo gochandikirwa obogima bwaye ase ogokinera obokong'u nonya nokorora tindikorora are tindigokorora buna kore tindochi kieni kiao gionsi nare komasome namasometie academy no namochakereti ngaki nabwate chinguru narenge buya kerende konyora terambua no namkoreti no akorete korwa agaete emerimo saba ari twatebeti tubaire primary yani public school nkamoira Kebabe ning'ana omwana oyo igakwerera enchera endoto yaye aroching'ania chikorima onyetakonyora omosamari oranyari ko bagakomokonya kugenderia egesomeke kiaye. Naomba serikali inisaidie school fees. Nimeitwa Nyamawa Boys. Mamangu ni mgonjwa, hatuna kitu kwa nyumba. Naomba serikali tu inisaidie tu school fees peke yake tu inisaidie kunifundisha. Hii ni tu naomba serikali tu inisaidie. Hali ya maisha imekuwa ngumu. Venye mamangu alikuwa mgonjwa, alipelekwa hospitali, kabaki mimi peke yangu. Nilikuwa nasaidiwa, sikuwa na kitu kwa nyumba. Nilikuwa mimi peke yangu. Naomba tu serikali itusaidie, hata nyumba hatuna. Hapa ni kwa wanyama tunaishi. Ono nigo baganiria barai bari no moyo bwanja bwesokia iyo kubasira anene omwana oyo igasa miliarani kugendera mu namasoma ye ili gwikirania endoto yaye yokoba omuraria. Kumasha shule nataka kuwa journalist. Hiyo ni talent niko nayo. Tashule natangazanga, hiyo ni talent. Nariko basaba batororera amabere nje n'umwana bansomeri umwana nanje nawo bagongonya no enebese ya Mario bekera na Misiri akinkonye ngusaba monkonye yani nataka monkonye serikali yankonye ro umwana ensomeri umwana achagwe akonya guchusa akende gionse tabwati na nyakende na marangeti tabwati kende gionse na bare iga chana to guchana ba akona bakora iga nanje nkora marentera ndo bunyeni iga bona babwate umuchana na kurumanda tabwati kenda ko abara iye nko batebia laki momororera amabera ikiagera tabwati onde bwese tabwati mugakoye tabwati mwana onde monana nero yugweka bwate nande ngina aitete kuripoteri getasini kia ubwanjete kia gatembe kurasi nseme chiga chia ekerenyo imeje bunga ya North Mogrange county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara na mancho muligeria mokonyi bomurayo manne bwekiama gya Jubilee muske Dr. Fred Okenga Matiang'i nigo nugose nigararakanire komochia chingwana chigenderete igoro yo bochorio bonne obu mwaka bwechirwe na 2022 anamano kurwa saba bwatani bekiama gya ODM Matiang'i nigamentire buna nigo ekiombe kibwenete korosigwa erio Kenya kabage ko unengia alliance nyato kaba agakoreka chinga kicho bochorio bwo na yanda mange bwatrantia bokoreria serikali erio aba Kenya banyarekoba bakomanya obwene. Your intention is to actually resolve them. Why do you go to the street? Why don't you call a meeting of that organization? And this is why we are talking about orderly, responsive and responsible government. Because the leadership is not about mounting platforms on the streets and calling each other names and shouting at each other and so on. Who needs a street conversation on the campaigns of 2022? I've often said in other platforms that if people actually wanted the truth about what happened in 2022 and so on, this administration promised us that they will form a commission of inquiry on state capture. Yes. And in that commission of inquiry, they would include a clause on the administration of elections in 2022. Yes. We have been waiting for that commission of inquiry, and that is what they need to do, so that we all go to KICC there and under oath, in the full glare of cameras and the country, we each say what we know and what happened. Some of that truth may be very devastating to some people. That is why people would choose this smokescreen confusion of all the time creating stories and all manner of stories. Let the truth be appropriated in an objective
manner, not through street talks and so on. Sometimes when people want to hide responsibility, they will come up with all these stories and so on and so forth, so that it boils down to a match of who speaks louder or who shouts louder than the other. Is that really leadership? The answer, in my view, is no. I'm going to ask the Secretary General to talk about the payment of agents and so on, because as you know, that is not something we ought to be discussing about in 2026 as we prepare for elections. You know, every time we are approaching a serious time of responsibility, such as we are doing, some of our leaders, especially those aligned to the administration, resort to drama and stories and lies to camouflage and to distract from answering straightforward questions and so on. We are preparing for elections as it is. And if anyone has got concerns about those agents who are not paid and so on, should they then address who hired them? And why should it be a national issue? Why should it be a concern for Grace and so on about which agent or as an ordinary citizen or as Mancho murigereri gwikirabwo no tokenda omotimoko omokeigo tokwira changwa tokogendera na mangi miekyonga chinsa ibere gotoskocha. Welcome to Elimu Academy, a modern school committed to offering the best education for every learner. We are CBC compliant and provide junior secondary education, ensuring a seamless academic journey for your child. We provide excellence in every detail, a modern, spacious library, fully equipped for every learner, a state-of-the-art science laboratory and a modern computer lab, perfect for hands-on, practical learning, spacious, modern classrooms for comfort and focus, top qualified teachers certified by the Ministry of Education. In the latest Kenya National Council for Examinations KJSEA results, Elimu Academy recorded outstanding performance. Out of 48 candidates, 29 exceeded expectations, 17 met expectations, and only 2 approached expectations. Most impressively, 32 learners successfully transitioned to C1 secondary schools, a true reflection of strong academic foundation and consistent excellence. The 2026 intake and admissions are ongoing. Hurry and secure space for your child today. Located 2 kilometers from Kisii town along the Kisii-Keroka Highway. Call us on 0741 562 931 or 0780 894 411. Elimu Academy, educating for eternity. Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero. Ili wimanyibu na mangana watika. Kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV. Nigo toko kora live streaming ya mangana maya. Chi video ne vipindi bya Gatembe ao. Ngakiende yonse. Inyoranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto. Voigo share na basani amune amate. Ejo baigokie. Vaimanye na wesemia. Tobase kweva. Turn on a notification bell yani ekenge. Edio onyarikobago koyanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekenakyo ekeonga kiamamogusie. Mwanjo muligerere karibu asensemo ya kabiri ya kionga chinsa ibere Ruben Kigame oyuo orokiri kerenga gyo kurigia igero kyo bura bwense asaba chale bane bo mwaka bwachirwe na 25 ibere nigo haruro kubolia go chiasa abantu bonse ko bwatrana anmono asinsemo aone chinjira elioko ene kebuna abasaye nkonyara bare ko bakurokura se bikore bibosalie anmono ase amariogo gosobo tumekiwa mariogo yo gotindia Kigame niganya ka bakone kebuna nigara chiko chakia ensemo yokoegeria chimbwa gose rehabilitation center ase county ya Vihiga. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kusaidia
kugeuza jinsi tulivyo sasa ni kuweka kitu tunaita rehabilitation. Kwa mambo ya madawa ya kulevya na pombe, naamini kwamba ningependa kujenga rehab center ambayo itaweza kusaidia wale vijana kushughulika na mambo kama haya. Na vile vile nimeleta food pantry hapa ambayo ni kama wekeo la chakula, na vile vile mahali pa kusaidia vijana ambao wanasumbuka masomoni. Kwa hivyo naona kwamba tutaweza kushirikiana na viongozi wa county, viongozi wa kanisa na wengine hapa Vihiga County ili kuleta change katika eneo hili. Mtu yoyote ambaye anatumia madawa ya kulevya na mihadarati na pombe, hata umpe kazi hawezi kufanya. Naona vijana wengi wamelewa, by saa 2 asubuhi wamelewa chakari, hawawezi kuligereri gokorera nseme iga yekionga chinsebire nigo mujumbe we bunge ya Kiharu omoske Ndindi Nyoro anyakabaga kumachia serikali kubwatakana amo nechibesa chijikuru gocha tsukuru kolengana Ndindi Nyoro nigo anikiribna nigo barachi kwemukia gosenigara jigosege tokebugo getambugero maminja ya serikali onyetirgo chikobwatoka chibesa gocha tsukuru buna ebwenerete. Some of these things we are not begging. As leaders, sometimes we are just telling the government to do what they need to do. Last week, we told the government clearly that they needed to release a circular in terms of capitation, or we were going to do some unspecified actions. So I'm also now calling the government. You have not funded schools in the year 2026. You've only sent 109 shillings only to run our schools for this term. This first phase, we are going to make it as our obligation, first of all, to make all the stakeholders aware that what the government is saying is actually not true. It is incorrect. And we are going to observe within this term on the behavior, the demeanor, the body language of government, and especially in terms of sending money, not stories. And by the time we are going to the midterm, we expect... Mwancho mulige ukira wana watokorera enseme iga yekionga chinsa ibire magorova ya lero kule ntokwirana ngotogo jigososa nsebeli yokamenya ukuye kabo chenu estogo kwana ya mase ya mwana Dr. Kena Muse onsarigo kurasa nyagitari ya World Fit Health Center igoto suka gochiale ncheri gongoro kwa roni ototo nyangiri kuransa memenyelero niga kurukwa Wilson Makoli na bai kuransa me transmission niga kurukwa DJ Hudson gose Kevin Ongeri.